Еицырдыруа аԥсуа ҵарауаҩ, абызшәадырҩы, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Валентина Канџьариаԥҳа диижьҭеи 85 шықәса аҵра иазкыз аҭҵаарадырра-практикатә конференциаҿы аҵарауаа азааҭгылеит лара лыԥсҭазаареи лырҿиаратә мҩеи. Валиа Кәанџьариаԥҳа иӷәӷәаны абаҩхатәра, аҭҵаарадырратә баҩхатәра злаз аӡә лакәын. Уи лусумҭақәа урыԥхьар иџьоушьаратәы иҟоуп. Акы нмыжькәа аҵанӡа дцаны, еилкааны, еилкка абас аусумҭақәа аԥылҵон. Валентина Канџьариаԥҳа лнапы иҵыҵит аԥсуа-абаза бызшәақәа рыпроблемақәа ирызкыз аҭҵааратә усумҭақәа рацәаны, урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп амонографиақәа. Валентина Канџьариаԥҳаи Константин Шаҟрыли Лидиа Чкадуаԥҳаи иаԥырҵеит ҩ-томкны ишьақәгылаз раԥхьатәи аԥсуа еилыркааратә жәар, уи 1985 шықәсазы Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсны аҳәынҭқарратә премиа иаԥсахеит. Аинститут аҿы лусура шықәсқәа ирылагӡаны Валентина Ҳаџьмеҭ-иԥҳа иаԥылҵеит 60 инареиҳаны ҭҵаарадырратә усумҭақәа, 50 инареиҳаны акьыԥхь рбахьеит, иаанханы иҟоуп анапылаҩырақәагьы. Бызшәадырҩык лаҳасабала, аҵарауаҩ ҷыдала иалкааны иҭылҵаауан алексикологиа азҵаарақәа, лнапы алакын аԥсуа-абаза диалектқәа реиҿырԥшратә анализ. Хадаратәла аус адылулон ачхаруатәи адиалект, уи аҷыдарақәа ракәын изызкыз лкандидат диссертациагьы. Аҵарауаҩ алексиколог инагӡаны далгахьан аҟәша аилатәара аҟынтәи, нас аинститут аҵарауаа рхеилак аҟынтәи акьыԥхьрахь ашьҭразы аӡбамҭа зцыз аԥсуа бызшәа ажәа ҿыцқәа ржәар. Уи аҭыҵра залыршамхеит, аибашьраан аинститут иалаблит. Иҟоуп зкьыԥхьра дахьымӡаз, маҷк аредакциа зҭаху аҭҵаамҭақәагьы. Валентина Канџьариаԥҳа лнапы алакын абжьаратә школқәа рзы аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵага шәҟәқәеи арҵагатә цхыраагӡақәеи реиқәыршәара, аҵарауаҩ иланашьан амедал «Аџьа аветеран». Валентина Канџьариаԥҳа диижьҭеи 85 шықәса аҵра инамаданы иҭыжьын иалкаау лусумҭақәа реизга. Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы убасгьы имҩаԥысит Шьоҭа Хьыча-иԥа Салаҟаиа 85 шықәса ихыҵра иазкыз аҭҵаарадырра-практикатә конференциа. Раԥхьатәи аԥсуа профессионалтә фольклорҭҵааҩы Шьоҭа Салаҟаиа алитература аҭоурыхи акритикеи, абызшәадырра уҳәа инапы злаку аҭҵаарақәа рымҽхак акыр иҭбаауп, аха иналукаартә аџьабаа ззибахьоу ҳмилаҭтә фольклор аизгареи аҭҵаареи акьыԥхьреи роуп. Дқәыԥшны Қарҭтәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аспирантура данҭаз, аӡәгьы иаанагомызт аԥсуа қыҭа иалҵыз аԥсуа ҷкәын убриаҟара абаҩхатәра илан абасҟак зымҽхак ҭбаау аԥсуа фольклор ҭиҵаап ҳәа, аха теориала убасҟак иҽирҭбааит, иара иусумҭа иахәаԥшны егьырҭ Урыстәыла, СССР усҟантәи аамҭазы инхоз аҭҵаарадырра знапы алазкуаз иара иусумҭахь ихьаԥшуан. Иара иакәҵәҟьоуп аԥсуа фольклор профессионалтәла иазнеиз, теориала Нарҭаа репос еимактәыс усҟангьы иахьагьы измоу аҟәарҷахақәа рыла ашьақәырӷәӷәара зылшаз аԥсуаа ишаҳкыҵәҟьо. Шьоҭа Салаҟаиа иоуп авторс иамоу 1966 шықәса рзы иҭыҵыз аԥсуа жәлар рфырхаҵаратә епос ҭызҵаауа раԥхьатәи амонографиа. Уи еиднакылеит ижәытәӡатәиу аԥсуаа рҭоурых-фырхаҵаратә рҿиамҭақәа. Аԥсуа жәлар рҿаԥыцтә рҿиамҭақәа реизгараҿ Шьоҭа Салаҟаиа аусура ду мҩаԥигеит. Урҭ ирызку аԥсуа фольклор ҳәа хьӡыс измоу ихатәы нҵамҭақәа реизга ҭыжьын 2003 шықәса рзы. Аҵарауаҩ еиҿырԥшны иҭиҵаауан аԥсуааи Нхыҵ Кавказтәи ажәларқәа рырҿиамҭақәа. Урҭ ирызкны икьыԥхьхьеит 200 инарзынаԥшуа аусумҭақәа. Аҵарауаҩ ирҿиаратә хырхарҭақәа рымҽхак даараӡа иҭбаауп, иҵаулоуп. Афольклори алитературеи аҭоурыхи, алитература аҭоурыхи алитературатә критикеи рызҵаарақәа рзы иҩны иҭижьхьеит 200 иреиҳаны ҭҵаарадырратә усумҭеи, шәкыла астатиақәеи арецензиақәеи апериодикатә кьыԥхь аҿы. Аҵарауаҩ ихьӡала Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба инаишьҭыз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Иара убас аиубилиар изыҟаҵаз аҳамҭа инапаҿы ииҭеит. Ишәыдысныҳәалоит шәымшира, ишәзеиӷьасшьоит аԥсуа шықәсынҵыра ду, агәамч ӷәӷәа, аҭҵаарадырра аус аҿы аихьӡара ҿыцқәа, аиубилеитә гәалаҟара бзиа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Ааигәа иҭыҵит Шоҭа Салаҟаиа еиуеиԥшым ашықәсқәа раан Аԥсны жәлар рпоет Мушьни Лашәриа иԥсҭазаареи ирҿиаратә мҩеи ирызкны иаԥиҵахьоу аусумҭақәа, астатиақәа, арецензиақәа еидызкыло ашәҟәы. Шоҭа Салаҟаиа имонографиа аԥсуа нарҭтә епос азы ианашьан Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа, аҵарауаҩ ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара, Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҭҵаарадыррақәеи акультуреи русзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵоуп. Шоҭа Салаҟаиа Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи Адыгатәи жәларбжьаратәи академиеи дракадемикуп. Амра Зарандиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.